5 lero yabwera kuno kumvera kudowa tikuyankhula kuno tikuchire ndithu kwa apa pali mtsinje wa Katawa pamulibe madzi. Yabwera kuno kuti timve zambiri za baibulo kapena kuti buku lopatulika moti mulendo wathu mpulogalamu ilero ndi baibulo. Zotheka kukhala ndi mulendo baibulo sinde mwini filimu koma mwini filimu ndi baibulo, koma amene atilongosolere zambiri za baibulo ndi abusa Dr. Chatha Msangaambe. Ndakulandirani programu iyi. zikomo kwambiri jawabu. Tikufuna timvetsetse zambiri za baibulo kapena kuti buku lopatulika ndilo mawu a Mulungu. Baibulo tikuyankhula pano lakwanitsa zaka 100 chili tanthauzireni kuchoka ku Chingerezi kupita ku Chichewa. Ndikungoyankhula in general, koma abusa anda amene atilongosolere zonse zimene zinachitika. Nchifukwa tabwera kuno kumvera kuti timve mbiri ya baibulo la Chichewa. Kungochita patali tatuzani zambiri ya baibulo la Chichewa. Zikomo kwambiri. Baibulo la Chichewa lidatanthauzidwa kuchokera ku Baibulo la Chingerezi limene timalitcha King James Version. Makamaka version yake ya 1760 ndimene adagwiritsa ntchito kwambiri kuti atanthauzire. Komabe kuti chidawapangitse nchani kuti alowe mu project yotero azungu oti si chinenero chawo, nkuti pamene amissionary adayamba kufika ku Malawi kuno tiyambe ndi 1861 pamene kudabwera Universities Mission to Central Africa, amene lero tikalowa mu mbiri ndi amene lero timawatcha Anglican. Adayamba ntchito yawo monga azungu pakati pa anthu ena amene si mtundu wawo. Kenaka pofika 1875 pamene padabwera Free Church of Scotland, Livingstonia, uko ku Cape Maclear, nayamba ntchito yawo. 1876 pamene mabwera Church of Scotland, Blantyre Mission, nkuyamba ntchito yawo. Onsewa ndi magulu amene akuchokera ku Mangochi, ku England, ku Scotland. Onsewa adayamba kugwira ntchito imeneyi ngati azungu pakati pa anthu achilendo. 1889 pamene pamabwera Dutch Reformed Church mdziko muno. Dutch Reformed Church imachokera ku South Africa. Komabe mukayang'anitsitsa amene adabwerawo anali ndi mizu yawo yochokeranso ku Scotland komweko. Mayina ngati amale sachibuno yayi ndi achi Scottish. Kotero 1889 pamene azungu a Dutch Reformed Church aliyo ku South Africa kudzayamba mpingo umene tikuwutcha CCAP Nkhoma sino. Ndiye mwachisomo tele pamene tili pano ndi pamene adamanga hema yawo yoyamba atafika mu mwezi wa November 1889. Anthu awiri amene adadzayambitsa amenewo ndi Andrew Charles Male ndi TCB Flock, amene mayina awo pangofufutika alembedwa apapa. Alemba kuti chokumbutsa AC Male ndi TCB Flock mu 1889. Te malo ano ndiye pamene padakwiriridwa ntchofu ya Nkhoma sinodi. Tere poyamba kugwira ntchito yawo ija nayamba kufalitsa uthenga wabwino monga mbiri anali ndizo zimene amakumana nazo, koma adadzapempha malo ano kwa mfumu achiwere amene ndiye wakulu kufikira lero lino kudzakhala pa malo pano. Ndipo adayamba kugwira ntchito yawo ija, chimodzi mwa zinthu zimene adaziona kuti uthenga wabwino upitirire unali kuti anthu yawa amene tikuwayankhulawa adziwerenga okha ndi kulemba, koma adziwerenga baibulo mu chinenero chawo. Pamene adati titanthauzire titanthauzire baibulo limeneli.
tsono nembadala mamishoni ena aja chifukwa si a Dutch Reformed Church okamana ndi mtima umenewo ayi kuyambira UMCA amene adabwera kuno 1861 paka nthawi kenaka ake chama 1870 adayesera kuti atanthauzire koma anthu amene adafikira kumagomera kumwera ndipo poyamba kulemba amatanthauzira monga missionaries amatanthauzira zidutswa ta Bible lija kayangoganiza lero nchite Genesis yekha tsuli nayi maliko namamuyika mchinenero chimene chocho ndi anali nditi tizidutswa tofuna tidzithandizira kuti anthu adzimvetsetsa mawu a Mulungu ache ndiyoti awa akuchita zimenezo pauka Robert Laws aku Church of Scotland akuchita so zimenezo wa Free Church of Scotland akuchita so zomwezo ku Heatherwick akuchita so zomwezo onse aja mazichita poka ndi mukhoza kuona wena ali kumvera akufuna tonthoza chichewa chomwecho chichewa chakumwera chichewa chakudowa chichewa chakunkhotakota zosiyana kwambiri koma aliyense amagwiritsa ntchito zawo nchifukwa tabwera pano kuti timvetsetse zambiri za nkhani imeneyi. Mpulogalamu lero takhazikika pa baibulo ambiri timangodziwa kuti kuli baibulo la Chichewa koma kuti kodi zidayamba bwanji sitidziwa. Tiyambira pano kena kuti tipita pano tinayenda ali kuti tifike pano basi nika hiking ndithu tifika mwakaphiriphiri kumapita kuntundako kena kuti tipita pa mvera pa mission kena kuti kamalizira ku Kaso ndimene tiyendere ndikupira kuti tiyenda limodzi pa lendo umenewu sitisokera chifukwa tili ndi abusa Chatha Msangaambe kuti dzina limene ndi Msangaambe kapena chani ayi dzina lili la chingoni ine mesa kuti Msangaambe ndebe pachingoni chidatha ngati chinenero mali Msangaambe chifukwa tidachita augment pa Ingerezi dita ngati dula zina kuti dzimveka bwe koma ndi Msangaambe let's go tent zipita Msangaambe ndiri ndinangoni inu kwambiri kapena makolo adachokera kuja makolo adachoka ndithu kumazulu ku South Africa chifukwa mukamalemba dzina lanu ndiona kuti maika maawi osati Msangaambe amene mama tidzika ndi HM amene Msangaambe ani ndinu Dr. Sure osati wakuchipatala ayi wamaphunziro usinganga wake siri daito bayanthu Jackson koma Bible tunena pano pali taruzani kuti Dr. unabwera bwanji udokotala umenewu ndi maphunziro athu a theology titaphunzira kumalawi kuno kuzomba theological college tiyamba kutumikira mu busa padadzapezeka mwayo titipite ku join ku Stellenbosch University kumenenso uyu adaphunzira esimali university imeneyo ndiye mwamwayi itakoza ka degree koyamba mwedapitira nkono kuti amuchita sokena basi kena kadza koma kena sokena kena ka umatsiriza kuti ayi mubalekeza apa mukhala sing'anga kodi zama Mungu zimafika so pakana pa Dr. zimene tunena pano basi inu ndati kumwamba lusizo mukangofika kuti ine ndini PhD tatsekulani ndilo kumwamba nkwina bwanawe kumwamba nkwina koma wa PhD sangakalowe kugahena kumene ukatufuna tikalowe ndi Yesu yekha basi kumene kati PhD so ikaphula kantu kumwamba umene kuma PhD tidzakhalira tsekera mu mboko tumapopita uko tikafika ndi mtima umene walandira Yesu posa yedu amarufuna timvetsetse kuti zinayamba bwanji pamalo pano wamwina tiyambeta pumirako nyimbo mumvera kodi nyimbo mumvera kodi tono mupempha nyimbo zimene makonda inu koma mukamapempha ndekuti mukuyimbira gulu lalikulu kwambiri kumbuyo kuchifukwa ndekuti Nkhoma sino ndi mukuyitchulayo komanso mipingo seja munayitchula ija mukusankhira ndinu mwavala udindo wakulu kwambiri tinafuna tipumireko zikoma kwambiri nyimbo kama mwene ndiyambe nje Chingerezi poti zinthu izi tikufuna kutaona mmene zidachokera Chingerezi kupita ku Chichewa zoona nyimbo imene ndikuya mtima ndi imene mangonkweza Mulungu kuchokera ku Daniel chapter 7 the ancient of days zina lina la Mulungu ndiye atadaimba mbiri the ancient of days mwema ndikuya mtima ndiya
Ron Kennedy. The ancient of days. Digi digi. Tichangoma pano program ya Cruise 5 kuchokera kuno kumvera kudowa tikutsata mbiri ya Baibulo la Chichewa. Tabwera pano ndipo tapeza chipilala ichi. Munanena kuti pano pamene anthu adayambira kufika azungu amene adabwera ndi mawu a Mulungu kuno. Koma kuti ufike pano tinaenda nthuka ntunda. Anthu amene sakunonso pena sapadziwa pano yayi. Nkuchire ndithu. Ndiye kupata kuti why anadzapezeka pano chifukwa cha zidatheka bwanji. Monga ndinanene Joa. Anthu anzathu a mission amataka mafika kunalibe sotakhoza kufosa kuti wina adadutsa chani ngati petimentera apa. Ayi kunalibe njira. Koma unaliko kuti woka Mulungu akungowatsegulira njira ija. Yes. Ndi atabwera kuno. Mopangana Andrew Male, mopangana ndi amene adadzamulandira Robert Laws. Okay. Kumpoto. Adamuza kuti iwo khale ulowere dzibulo chakumma wako. Udzowere chakumwera wako. Robert Laws kumuza Male. Andrew Male. Iwe ulowera uko. Ndanena kale kuti anthu awo ngona Rose wa ku Scotland, Male wa ku Scotland. Yes. Koma gogo wake ndamada pita ku South Africa. Okay. Nkukakazikika. Chabwino. Ndi akubwera kuno ngati ochokera ku South Africa. Ndi adafikira mmanja wa mafumu monga zina lilipo yamba pose. Akamafika amafika pa malo kuchita odi. Kukaudira kwa mfumu. Ndipo kuno adabwera nkudza gogoda kwa mfumu Chiwere. Okay. Chiwere ameneyo mfumu yachingoni. Yes. Ya majere. Kuti kuno ndi kudowa tukoma. Kuliso mafumu achingoni. Alipo mafumu achingoni. Kudowa alipo mafumu achingoni. Ndipo uyu ndi Chiwere wazongendawa majere. Okunothi. Ndikungofuna kunena mosiyanitsa ndi lengoni maseko akuchewa. Moti kusena ke Nkhoma. Ndi atafika kwa Chiwere. Tufuna malo. Mzungu kwa nthawi yoyamba kunali ngati kuona munthu wosendasenda. Azungu kunalibe konoko. Nkungorukira munthu wofira khungu. Kuti ashi. Bangi saruka magazi. Chani yani. Ndiye Chiwere ndi nduna zake atakambirana kuti komabe chifukwa cha ubale umene unalipo pakati pa angoni akunowa ndi angoni akumpoto amene adalandiranso Robert Laws. Panali kabale nkafunga umazi kuti uthemere kuti kale skulu zinthu zitamba kale kukhazikika ku Free Church of Scotland. Okay. Ku Blantyre. Ndipo satamba kukwera mapiri kupita ku Mzimba. Yes. Ndiye tsopano mafumu aje poganiza kuti sitili sure ayi kuti amene sitimfiti timeneti kapena sitibweretsa tsoka iti ndizachilendo kwambiri kwambasi ndakuti ayi mafumu ino anthu amenewa kayikeni ku nkhalango kuja. Jowabu kuno unali nkhalango yayikulu, nkhalango yoopsa, ndipo nkumene amachitira nsembe zawo za mizimu monga mwachikhalidwe chakalekale. Ndipo wayika kuno kunali kuti ifeyo sitingawitse ngati wanthu koma mizimu iyi ikakumana mizimu inzawo ngati akabwereko ndeti tiziona ubwera tiona kuti zikhala bwanji akati angoti zi kumene tinzo kuti zathana kumene koma akakhale ukulu nguti akathana ndi mizimu inzawo chifukwa tu abusa olo panopo mene kuli kuno kukuona kuti kuli kale nkhalango pano ndiye ndi zaka zimene mutchulazi sikudziwa kuti kunali nkhalango yotani tonse sitimvetsa pamenepo mpamene maona ukulu wa Mulungu chifukwa atabwera andi inali mwezi wake wa November kuti amba kutentha monga mmene kukhalira andi chaka chimene chocho mvula idachedwa kubwera chaka chimene adafikacho mbiri matero ndi atabwera waja adadzamanga hema yawo pano tenti nditu kachisakasa ndi zina zoti fa mabwera ndi anthu amene amanyamulira katundu njira yonseyo tikhala pano nkukhala pano koma chaka chimenecho kudapezeka kuti mvula idachedwa kubwera ne amamanga chinyumba choti adziti chopemphereramo nkuti so adzigona momwemo nanga si ndi tenti ndipo manga nyumba imene ijayo idafika mpaka mu November mu December mvula sinabwera ndio automatically pachikhulupiriro cha makolo wathu
mvula kama chedo alipo wina amene wamanga mvula ndaja wabwera kuja kwacha mfiti zija ife timadziwa anthu tisalole mudera latulira awa ife nze chilendo abweretsa matsoka moti mpaka na chiwele adabwera nkudza kumikana nawo ndi nduna zake kuti ino mvula kwathu kuno sibwera mwachido chonchi koma chifukwa cha chinyumba chanu mumanga apachi ndiye mwamanga mvula ndiye ndikukupatsani paele yes ati madam mukasule chimenechi ayi sada wakasulitsa akuti ikapanda kubwera mvula mawa mwata tigwaza nanga sangone apa chisasaje achita uzimba mipaliro atayika ikakale yapo kumaona kuti mawa mvula igwe tsono male ndi tibifoloko mwechikhulupirira madziwa kuti ndi fotaita yes akuti ayi mfumu musidandaule mulungu amene abweretsa mvula ndi amene abwera udzaphunzitsayi yes moti mawale mvula ikugwa usadandaula mtima uli pasi ndithu imene machingezi mati missionary risk kungodziponyapo basi koma chodabwitsa Joabu chimene chidachitika nkuti ndiyese mulungu amakweza programu yake akuluakulu awo ngakhale amanena ndi mtima pasi koma anagona pa maondo ambuye kupemphera kuti uyadani mvula ibwere tata ikapanda kubwera mvula Joabu ndi makhulupiriro pamenepo ngati mother tongue yawo inali cha Afrikaans amapemphera mwa Afrikaans sungaphezo nchizungu kodi munthu ukazunzika pamene chiyankho chako chimatuluka bwana kulire sitilire ukalusa chitumbuka chimatuluka kopeza kuti akuya kwambiri ndipo zonesa kenza kuti it happened usiku umenewo mawa amene kumacha akuti kunali chakumadzulo mvula idabwera kantambo kadambwera mosadzika bwino nkubwera mvula yoopsa ndiye kuti nkhani yafika kale kumseko midzonseko kuti nzukwa zizirunguzija azipatsa admitam kobasi koma zalongezo kuti mvula igwa koma mvula itabwera Jobu pamene inali ngati tikhoza kuti pachingerezi risk yes idakhala ngati stepping stone of faith chifukwa kuchoka nthawi imeneyoyo pamene idayambira kukula mpingo Nkhoma ali ananena kuti agwetsa ndipo zachitiko ndipo akuti ogwetsa mvulayo ndiye mulungu amene abwera naye tilondola amenewa tera anthu aja adadzigulira malo chikhulupiriro cha pa mfumu ndi chikhulupiriro cha pa iwo eni basi anthu adamba kumayandikira nthawi imeneyo asanaganize nkuganiza komwe kuti kodi malo ano mission itiche dzina lake njani koma dzina la mvera lidabwera pali nkhani zitatu zimene zimadziwika za mvera choyambirira pali phiri mwaona kukaso kuja phiri limene lija achiwere amati akamayitaniza anthu awo kunalibe maselofoni kunalibe anthu amakwera pamwamba nkumakuwa paphiri ndi ankati mverani anthu nkumamva kumidzi kucha number 1 ngati polengezera number 2 doti la mkuno ndi doti limene limaumbika mbiya kwakuti doti lilo akaumba nkulikoza bwinobwino monga mene limakhalira tegeze doti la ku Nkhoma limene umadzika ndi kupita mbiya kuno konso masiku amene amaumba mbiya ndi amati ayi doti la yapa umaloza kumene kuli mission lomvera umati ukamagwira nalo lomvera kwati ntapindika chonchi lima osati kumangogumuka mango yoyoka yayi lomvera so vision yachitatu nkuti azungu atachita study kuti pomvera anthu doti lomvera ifenso we have been obedient to God moti mission station yetu ikhale mvera moti focus yake kamene pa obedience obedience yaiwo kuchokera ku Cape Town chifukwa zingune nawa tikamata ku South Africa sinena pa Johannesburg ayi tunena Cape Town kumapeto
kumapeto kusonga kwa dziko la Africa kumapeto kwake ndithu kumene kodi nyanja yanchere amangoendesa chala chonchi kumayigwira. So adachoka kumene kuja kudzabwera pano kumvera Mulungu, kumvera mayitanidwe amene Mulungu adawayipatsa. That point is very important. Chifukwa chonena kuti mwina tikamakamba za mmene chipembedzo kapena chikhristu ndi zipembedzo zinayambira sitimvetsetsa kuti anthu amene analotani. One, I'm trying to understand kuti ndi ndani amene angalole kudzakhala malo ngati olo lero tikuyankhula pano atakupatsa malo kuti ayi takupezerani malo khanu ukhoza kudandaula kwambiri kuti afu mwandiganizira bwanji. One, two, anthu amene amabwerawa ndikuva kuti sanali anthu wamba oti analoloswa zochita. Yeah. Jobu ineyo ndidakhalapo ndi mwayi okayenda mmakwawo anthu amenewo. Yes. Ku Cape Town niko. Yes. Ndipo uyu Esimale anali graduate wa class ya 1886 ku Stellenbosch University, and he graduated at that time the Bachelor of Arts in Theology. Pamene uyu TCB Frog was a graduate wa ku Huguenot College. Imene idakalipo ma university yosewa alipo mpaka pano. Ndipo sima university amasewera abiyayi. Ine ndakaphunzira kumene adaphunzira maleko. Ndi ma university afungo. Mbiri yako khozo kayipeza kuli zithunzi za ma student kuyambira 1760 imene university idayambira. Zilipo. Ukapita class 1886 ukapeza kuti Esimale anali modi lumo. Tsono ndi wanthu oti mukamayenda mu streets, let's say ku Stellenbosch. Kapena Cape Town headquarters kwao. You find kuti nyumba zoketi zakalekale koma inalekale city. Zapa mwamba kwambiri. Inalekale city enwake poti kumene kudakhazikika kwambiri ma Africans. Amaicha Kapstad. Imene sinali jenu ambaye. Imene inali more developed than Johannesburg at that time. Yes. Koma amasiya zimenezo in obedience to God's calling. Osatiso dzafika kuno kukakhala mene adakhala kala anzawo achina Lozi ndiwena. Mkwene kuti tipatseni kumene uchire phanje. Tikaswa mphanje kumene koko. Tikayambitse zokhudza kwambiri peno kamaona kuti ife tikamatile tupita ku missions takwera Pulado alawile doing missions. Ukamaona anthu amene how they sacrificed. Umaona kuti koma Mulungu akafuna kukonza njira amakonza ndipo panda njira. Ndipo ife tisaka njira imeneyo kuti tikafike mpaka na kukaso kuchokera kuno. Iyi ndi monument pamene panafikira anthu awiri oyamba kubweretsa chipembedzo makamaka akunena kuti Nkhoma Synod mizu yake yachokera pano, koma mu program yathu lero tikupita beyond Nkhoma Synod chifukwa takhazikika pa buku la buku lopatulika limene ndi Bible la Chichewa kuti kodi mbiri yake ndi yotani. Tikapondapo pamalo pamene anthu amene ankatanthauzira buku limene likuchoka ku Chingerezi kupita ku Chichewa adakhala. Mwina sota chitika mwayi kupeza kakapo kobenthuka koma sungakapeze pa. Kalekale kwambiri. Kadakokoloka kale. Koma history aukumba wena atakumba. Akhoza kapeza kuti iyi kabuya pamwena ndi wakuti. So tichoka pano kuti tipite ku mission kumene konso kuliso mbiri yake komanso mwina ena ayi ndikakhala koyamba kuyiona mvera mission. Fa ino ndi number 1 mmatero ku Nkhoma Synod ku number 1 ndi ndipoti kamali number 1 nzenzeni chifukwa kuti lero ndi mipingo 200 chakuti. Yes. Koma mpingo number 1 yes ndi mvera. Ndikumene ufuna tikafikeko ndipo ndole mwake ndithu ngakhameti pazokambirana ku Synod. Mpando oyambirire umakhala wabusa kumvera. Ali number 1. Kodi inu nabusa kuti? Ine ndine mbusa wakudedza. Kudedza? Kandi number 100. Aja amalongosola mbiri aja. Taikani kayo ku number 1 ali kuti number 1. Ndentha inaka mapeza kuti amene ali pa number 1 kukakhala kanyamata. Ndiri makampeke mpando bewa ukulu. Iwe kumapukusa mululu zatheka bwanji mululu yakhale pamenepa. Mamodel opuma kumakhala kumbuyo. Kapa number 1 pale mmuno wake. Program ya Cruise 5 together ndi Reverend Dr. Chatha Msangaambe akutero koma anangofupikitsa ndi Msangaambe. Nyimbo number 2 tichite bwanji? Nyimbo number 2 tibwere ku church ndithu. Yes. Pakati apa Nkhoma CCAP praise team. Yes. Anaimba nyimbo zambirimbiri koma nyimbo imene ndigwira mtima ndi Thanthwe long'ambikatu. Mbuye wanga. Nyimbo number 12102 mbuku koma anaimba
osati monga male koma mwazalero ndibisale momwemo ndi praise song yabwino kwambiri akutero Thanthwe long'ambika ndibisale mmenemo. Nyimbo namba 2 mpulogalamu ya Cruise 5. Tili kuno kumvera kudowa ndipo iyi ndi monument kapena kuti chipilala chimene chikuyimira anthu awiri amene adafikira dera la kuno ku chigawo chapakati mama kuno kudowa. Koma manena abusa kuti sikunali anthu oyamba kufika kuno iyayi. Panalinso anthu ena amene adali atafika kale nkumafalitsa mawu a Mulungu. And they were even well established. Robert Laws by that time anali woti anthu amulandira kwawo wamba kukhazikika kumene kuchi. Komano amalumikizana bwanji anthu amenewa kuti kunalibe mafoni itu. So koma tikuona kuti pena pake at some point akuone kuti alunzanitsana kugwirizana pa mission imodzi yonena kuti tilitanthauzire Bible chike mu Chingerezi kupita mu Chichewa. Zidakhala bwanji? Jobu pamene mpeno maona Mulungu kamaganiza mwalero umadabwa kwambiri kuti zimatheka bwanji kulumikizana kote. Yes. Koma kungo suzumiramo mene zimachitikira mudziwa kuti monga ndinafotokoza pamba paja kuti anthu aya anali connected. Yes. Ndipo ngakhale kalata eniyi ikamachoka ku South Africa kuti idzampeze maleyo ndiyo kuti post office imene madziwika inali yomweyo ku Mzimba ndi amene amatha kulumikizika through the lake ukadutsa kushire mpaka na Nkhoma umadzafika. Ndi anthu amenewa amaenda kwambiri analibe njira ine iliyonse ipo ndebe magalimoto ndebe chani wapasi koma amalumikizana male Hidawiki panali wina Nepia ndi China Rose akumpoto ndamana ndi chidu chimenechi koma atakena pamodzi 1900 nkono kuti chidu chawo chimodzi tsopano dadi aitete khale ndi project imodzi. Okay. And project imene yoyo ndime adayisira tsopano pomafika 1900 nkuti awawa batabwera ma missionaries wena. Okay. And amene nthawi imeneyo anali ngati no wankulu pa mission pano anali William Male. Ndi amene ndi chidu cha zolembalemba ngono wake wauyo wa Andrew Male. So William Male atabwera awawa ntchito maito ngati wakulira napatsa iyo jadziyang'anira na malumikizana ndi anzakewa adayamba kulumikizana ndi amene adapanga timu yoyamba 1 yakuti adzitanthauzira ngati azungu amene amachimva Chingerezi nkumabweretsa mu Chichewa chophochoka ndi padadzakhalanso timu ya anthu akuda amene amathandiza. Chimenecho chimene chititsa chidwi kwambiri chifukwa timatero kuti polemba history chimba Chingerezi mati historiography tazina mabuku amene magwitsa ntchito ndolemba azungu ndi amangonoti William Male adatanthauzira koma ise chinenelo cha wena wake sizingatheke mafunika wina wake eloko ndi moti William Male ndamadachita assemble ma locals. Choyititsa chidwi anthu amene wawo nkuti adafunitsitsa kuti Chichewa chake chisakhale chakunkhotakota chisakhale chachilomwelomwe chisakhale chachiyawoyawo chisakhale chakumchinji ayi ndi adachita assemble team uku adatenga mkulu wa mpingo Maseya kumwera kuchi kuno kumvera kuno adatenga Wilibesi Chikusi ndiye nkupita pakatipo chakunchewu kumulanda adakatenga bambo Ishmael Mwale amene wawa ndi amene ndi ena amene amachita amathandiza kusanthula Chichewa chija ndi amene adapanga timu yoti azungu aja akamalemba kuzidziwa kuchimvetsa Chingerezi nachikaumo ndi amanena kuti ayi ababa simone sitilemba kuti ayi iwowa iyeyu mitima yake inali yotero ti ayi apa munene kuti mtima wake ndezi umveka bwe acha nkumathandizira iwowa ati yakulemba
you know 1900 job nkuti makolo wathu sukulu angokhala mmapanga basi koma amene aja anali maconverts amene kachingereziko amamva pang'ono koma kuwalo khazikika mchichewa. Okay. Mukachiona chichewa chimenecho tifotokozapo pakatsiriza kuja. Yes. Mmene amatsiriza project imene ya 1900 ndi imene tikukondwera fadeza kaitsiriza 1922. Okay. Ndemuona baba zina zimene zimavuta ndikuti chifukwa chani chichewacho atachitulutsa chinakhala chichewa chimene zimavuta kuchichonga kwa zaka zambiri. Chinalicho zimavuta kuchichonga chodzinga bwino kwambiri nene kubwera pakatipa kuti komabe awana atanthauzira bwino koma baba ena kutsutsa komabe awana atanthauzira bwino. So amenewa ndi amene amagwira ntchito imeneyi anali aziphunzitsi of course koma no aja galelo amati vernacular grade. Yes. Ndi amene amakhala ntiti malusoti meneto kumathandizana ndazunguwa ndi adagawana hitha wiki achite chaputala chakuti kapena mabuku akuti kuti male ndamali atenga zambiri ukonso nachita zinzake ndi pomafika tikatsiriza kuja kuti nkakuonetseni pomafika zaka zina mpaka na maleyo adafika pano kuti akulu zapa mpingo yambana mwandiri masula kaya. I should focus on ndichite concentrate pa izi Joab translation sizolawa ayi translation tikozo kaba nitsikulo sila tuntu tantoze ma verse 6 waka kuti muyotse Chingerezi ndiye mukamve Chiheberi kumene chokako kuti liwili jeli mpeke bwino komanso kukangana mwino osalankhulana ayi kuti mupeze liwili anakukani translation yako kuti mupeze liwili kuti grace munchichewa mulibe ndi mukaone muchihebiri ndi zina kuti kumano zikoza ndi chisoni chophatikizana ndi mantha chophatikizana ndi ndipeze wedi imodzi yoti ndipo kuti adzikapeza maungati amene wakuti grace ndiye kuti chisomo Job kumene kuchoka chisomo koma nkoseketsa amachita ma research aja odabwitsa anthu akanala kudawa ukafufuza kuti koma kodi maganizo akuti undeserved favor tikhoza kuti nchani ndi amasauka nkukaita research pita mudzi nkuona kuti pali mankhwala kaya amene azimayi ngakhala kuti sanasambe m'maso chipombo ine chili kuno akangotenga kantengo kamene konkuika mzimayi nkuika muntsitsi basi azibamba mayi taimani mtima phapha undeserved favor ndiye chisomo icho ichi chisomo kuti chimene tili chikhalire muchimo mulungu akuti tabwera kupulumutsa nyangu zili m'maso za uchimo tikuntukwana mulunguyo mulungu akutipatsa mwana wake undeserved favor ndiye akuti tanthauzirani mawu ife tidalemba kale mchingerezi ndiye mulipeza ndiye mchichewa manumo mungati bwanji mugenza kuti mzungu kalipeza liungu asaka dalipeza panafunika malocals amene adafatsa mothandiza ndi azungu acha nkhani ndi imeneyo mwina mukamadzawerenga baibulo la chichewa tsopano mudzakhalako ndi chidwi kuona kuti ena akadagona pa tenti kuti zimenezo zitheke. Tipita ku mission mmanena kucha tikaone kuti kodi zioneka bwanji kumeneko mvera mission number 1 mu Nkhoma Synod komanso it played a big role ku mbali ya kutanthauzira baibulo kuchoka ku Chingerezi kupita ku Chichewa pamodzi ndi mipingo ina imenenso inali muno nthawi imeneyo ma 1900 ma 1800 nchakuti tikulondola kumeneko pamodzi ndi Cruise 5 motsogozedwa ndi Reverend Dr. Chatha Msangaambe. Tikupitirira kulondola baibulo la Chichewa. Ndimanena kuti mulendo wathu mprogramu lero ndi baibulo la Chichewa kuno ku Malawi. Baibulo la Chichewa lakwanitsa zaka 100 chili tanthauzireni kuchoka ku Chingerezi kupita ku Chichewa. 2022 ndi chaka chimene baibulo lakwanitsa zaka 100. Koma baibulo lija suti tingangolipeza kuti apa ndi pamene anatanthauzira ayi lili ndi mbiri yake. Tayambira kumusi kuja kutchire ku Malunje kumene azungu adafikira kuno ku chigawo chapakati kwa Chiwere
kumvera kudowa. Kumeneko ndi kumene amagona, kumene kunali matenti yawo ndi malo amene amakapumirako. Koma malo amene anati tiyambitse mpingo, timange malo tizikhalapo, malo ake ndi amenewa. Ichi ndi chalichi chakuno kumvera ku mission. Anthu akuno akamati tupita ku mission kumvera amakhala kuti akubwera pano. Koma tikamamva mbiri yake akuti sikuti malo ano anangofika nkumanga chalichi ngati chimenechi ayi. Akuti zidambira kuseliko tindi Reverend Dr. Chatha Msangaambe kuti atiuze zambiri za malo ano. Mwarazunga machoka kucha kumabwera kuno. Azungu atakhazika pena paja poyamba kutukulano kuti apange mission station. Chimene amachidziwa kwambiri kunali kuyambitsa skulu. Okay. Moti mu 1889 ayamba akhazikika, 1890 ndi adayamba skulu yoyamba. Skulu yake ndi imene ili apo pai. Oh. Imeneyi kufikira lero timaitcha Andrew Male Primary School. Okay. Yapamvera pano. Yes. Adamanga pamenepa kumanga ka skulu anangoyamba kuphunzitsa. Okay. Ndinkodabwa kuti nangango yamba kumene aphunzitsa kanali ndani azungu omwewo. Ayi. Nthawi imeneyo nkuti Livingstonia itachoka ku Cape Maclear. Ndiyo kumene kuja adasiya aziphunzitsa. Moti mphunzitsi woyambirira anali Bambo Romani amene adakawatenga ku Cape Maclear. Cape Maclear kumadza phunzitsa pa. Ngati mphunzitsi. Ngati mphunzitsi. Kukatenga kumene kuja. Eya. Ndechali akapanga skulu wana choka kumeneko ndi makolo awo choka midzi yakuno ndamayambano mpingo. Oho. Ndechalichi yoyambirira imene kuonekera kuno kumayambirira kuseliko kumene adamanga foundation yoyamba kenaka namanga ikula imanka ikula moti imene muyiwoneramo nja 1900. 1900 ndiyo kuti ilinso ndikulumikizana ndi mbiri pachinendeka kuti 1900 yes ndi imene adayamba project yotanthauzira Bible. Ndiye amene adali pano ngati William Male. Yes. Ngono wake wa Andrew Male wayambira uja. Yes. Ndi amene analiga tswiri pamodzi ndi kulija ndene lija la anthu akuda amene amawathandiza namazika zinthu ja pamodzi nkumalemba pamanja. Kumalemba nthu pamanja. Tsono ataona kuti ntchito ikuchuluka. Adapempha kuti achoke pano apita kuphiriko kumene amangotsata mpata poduka mphepo monga nanena kale kutanthauzira Bible aya si zinthu zocheza osamati phokoso kwina kwa kusokosera kutani zijazoti ayi ulemba mayeso kale malemba mayeso msiu litanthauzira ni passage Chichewa za malemba wena ali pomwepo ayi pamafunika ndi tubata kuti uone antifaa chake amafunika anthu akakhalepo pang'ono ngati maskola achidziwitso cha chinenero chimene chidali chapoyambacho monga Bible chipangano chakale paja chidalembedwa mu Hebrew amafunika pang'ono akhale nakuobe uzidziwa kuti kodi mu Hebrew akamanena zakuti ankatanthauza chani fama wache soda mango wachula kuti ayi boy ayi mnyamata girl ayi mtsikana kadoshi chiyero ifetika ngochiro kuyero tambochiro kale kalala kuti yawaidi ayi yabla ayi siwaidi mwaka mwana kadoshiyo akufuna kuti ngai chinthu chimene chapatulidwa pacho khachoka kuti ichi nchabamba nyumba muno kapo iyi wina saigwireso kadoshi kodi kadoshi yo ndio mwangopeka kapena ndili utolo that's the word in Hebrew. Kadoshi kupatulika chifukwa mukana buku lija akuti buku lopatulika ndilo maamulo. Word of God separated only for God. Kadoshi loyera mukana wena kuti buku loyera imejo nkutanthauza kuti ili lopatulika ndi zimene zija kuti zilowe munthu anali wa Afrikaans ka English pang'ono ndi adziti third language Chichewa koma atulutsebe atulutseza kuti wina akawerenga kunchewu akamva kuti Chichewa akawerenga waku Khotokota akamva kuti Chichewa ndithu Kasungu North Chichewa ndithu ndi makhala ntchito imene Male adapempha mu chaka cha 1918
kuti bwanji a mission amene amamuchita sponsor kuchoka ku South Africa uli kupempha kuti bwanji mutalola mutatenga mission wina abwere adzakhale pampera ineyo ndigwire ntchito iyi. Maujena amene malo tikutchula mwina popeza pano ndipoti anthu sangathe kudziwa koma Kasoyo is almost just some 4 or 5 kilometers from here. Kupita ku phiri. Ndi phiri lenileni ndithu. Poyamba amagwire ntchito pompano akafuna momwe mwasowera ino mwasowa ku Zodiac akudzwati mapita ku field momwe samachitire ye wasowa kaya amachoka pano ndanali ndi bulu wake amakwera bulu asi kaka chifukwa samangodzera pa makazungulira ndithu kukafika kumana kucha basi kachidzulo akutsetselekanso ndi buluchi akubwera kuno tikapita kumeneko akakulozerani nyumba imene amakhala bulu wake imene amapumenamo komano chaka cha 18 chimene chimene adatsimikiza mtima kuti yayi koma nzikagonera komweko kungosamukiratu kudzipatula ndithu mission ino kuiwala adzipita kukatanthauzira buku lopatulika. Pali zinthu zingapo zimene afuna kudziwa ndimamva zoti pali nyumba pano imene ni nyumba yoyamba kugwiritsa ntchito njerwa muno Malawi. Ndizoona kapena zongosinjira? Ndithu ndizoona zenizeni. Ma architects akamachita history yawo Malawi mono ndi nyumba imene amadzalozerana imene. The first brick house. First brick house. From Nsanje to Chitipa. Ndithu andiluso limenelo adabwera nalo ndi awawa azungu ku Dutch Reformed Church. Okay. Lopanga njerwa. Kusiyana kwake nkokuti azungu awa Dutch Reformed Church ku South Africa paja nthawi yachizungu kuti mati they are Boers. Boers. Anthu amene aja amachokera ku life ya kugwira ntchito ndi manja wawo. Unlike amene akuchoka ku Edinburgh. Masita analigale okazikika analigale anaofewa. Koma antima. Pamene mbuno anali wa ntchito zamanja. Ntchito zamanja chifukwa ngakhale kulima. Kuyiwa kulima sunali umujane na wena kuti aya utembeleredwa kwa Adamu adatera kwila iyayi. Kwa hiyo inali mulungu theology ya Dutch inali yakuti mulungu adamulenga munthu kumika mmonda to till the land. Ndipo fetichite zimenezo tembelero lijeli makabwera mu chapter 3 atamwika kale munthu mu chapter 1 atamba kale kulima kodi kulima si udamefanya tembelero ifo ina soni madandaula nako nimati kodi adajeranje apozi nkula kuitsa adajeranje apozi simazono kulima atu pano tenjifaka mukaona kuti adachi pali ponse mission station yawo pamakhala farm pamakhala farm ufa background yawo inali yogwira ndi manja wawo alime ajo kulima iwo sinali nkhani chifukwa podzakhala panopo ata kuchoka 1889 chaka cha 1912 ndadasuntha wakana headquarters yawo kusamutsa ndoti adzalano ma station angapo ndema ma station angapo amene idaona kuti apa tikhoza kukhazika kunali ku Nkhoma kwa Mazengera. I was going to ask that question kuti mumachula William Mare koma kuno ndikumvera koma pene William Mare secondary school hayi William Mare amachoka ndi Nkhoma hayi ndithutere zifo zinayi zimenezo zokuti pano William Mare adakhala pano pamene uko kunali azungu amene adachoka nokunoko headquarters kumaisuntha kuti kapita address yetsopano ya Dutch Reformed Church ku Malawi idakhala Nkhoma. Adasamuka 1912. Timadziwa adachokera nji pa? Pali zifo zitatu. Padziko pano madzi amavuta. Madzi amavuta. Ndiye pano adachita ngati amasauka kuti ayite settlement. You know, timati trends of settlement. Madzi ngofunikira kwambiri. Ndiye maona kukatawa kuja. Kazi na makao kuti kwa uma. Pano katsinja koma kale. Pamene ku Nkhoma madzi anali zinja nchirima. Nde being maboers okonda zolima ndufuna madzi basi. Madzi ndi moyo. Ndufuna madzi basi. Bagada suntho pita kucha. Choyambirira. Number 2 nkuti
by 1912 kuna outbreak ya tsetse fly. Nchenche zimagonetsa zija zimene zijazo matenda wake nde nalingati kwazo ngwaje nalingati threat. Yes. Nalingati chiopsezo cha matenda. Nkono kuti no. Nchenche zakali wodzera izi tipite kokwerako kumene sokuna litsetse fly free. Okay. Ndipo chechitatu chimene chimadziwika nkuti analingati kuti amapanga crash kwambiri ndi ma slave traders. Nde makangati nkhondo center ya nkhondo malo moda dzifalitso tenga kuna ma slave traders padziko pano history imaonetsa ma mission wonse kumene amadzala kunaliko kuti nali route kunali kumene amadutsa ma slave trade mwachitsanzo panopo pamene akagwira akapolo Lilongwe kuti mpaka Mozambique akati akupita nawo ku Zanzibar amende nawo chonchi kuenda nawo mnyanja nkukagulitsa kwa Jumbe nkumapita nawo kugulitsa kwa Mulozi ulendo pa ku Zanzibar. Ifo nyanja ili pomwe patu apa aya teko kuti adzafike panopo male oyambira uja male ndi foloko adafikira ndithu ukagombe kusalimako amati pa Ntsala ndena lingati official port imene amakocheza akabwera mkatundu kuchoka ku South Africa amaenda mnyanja kudzera Zambezi kudzera Shire nti mabodi lijatophwasula nkumakweraso zomwe ankachita David Livingstone mpaka na amadzafika apa katundu namaenda ndi anthu amakanyamula kumene kuja pamutu kumadzafika kuno sinali nkhani jowakurekere wamari kudali ntchito katundu kumuseza kuchoka masuwa nonga kale kuyenda koka sungathe kuyenda choka kunyanja kumuseza katundu kumapochona because chituko tikuchiona panochi poti kwayera chonchi mpanopo amanyamula katundu nthawi imeneyo nene khala kokhayo khakose kuno andi kuchoka nali ndi support yayikulu choka kuchena kuti amatumizira ndithu zinthu zina zimene anthu athu ali ku Malawi ku Nyasaland nthawi imeneyo by 1900 nkuti atayamba kale chipatala malata mukaonapo ndi chipatala choyamba cha Nkhoma Synod chipatala choyamba cha Nkhoma Synod andi ngakhale chipatala cha Nkhoma chija ni mwana kwa uyu mwana kwambiri wowe chifukwa chidachoka kunonga headquarters ya chipatala 1917 umapita kumene kuja kukakhala no kumene kuli headquarters first nurse wa Nkhoma Synod produced ndi chipatala ndi school ya manesi yes adachitira pompano anali mtsikana mmodzi mwa atsikana madagwidwa kapolo nkuyamba kuphunzitsidwa ma Mulungu nkubatizika so what was happening was akagwira akapolo mkati mwa dzikomo amabwera nawo kuno kumalunjika ku nyanja ndi awo adakhala ngati kukhazira kuti azigwirako ena achi nkumagwira ndi bwino wake pakamabwera kunoko poti akuyenda mchire amakhaula ali ndi mfuti azunga mission amene ndi mfuti ndito for self defense nde anthu amene amatenga so akapolo amakhaso ndi mfuti maalabu yes ndamene chita introduce mfuti kumalawo kuno so akatomuja akakhawati atayira wena ali patsogola akaomba futi mamba pa ena uthawa gwirako ena kubwera nawo kuno moti zimene zinali zochitika panopo mmodzi mwa atsikana amenewo zinakana lisala na banda ndi amene adaphunzitsa kukhala woyambirira kumachita practice za unesi ndi uzamba mu Nkhoma Synod mukapita ku Nkhoma kuja pali building timati sala na banda hostel inalitsika hostel ya tsikana in memory of that one, and she was also the first Christian convent wachikazi ubatizika ndimava kuti olonyumba imene amakhala abusa pano imenenso ndi yakale kwambiri akuti kuli chimphako chidzenje pasipo nyumba ya busa kumanse uko yapanopa ndi yakale kwambiri ndipo male akakhala nyumba iyoyo nkumachita Bible translation yake akuti pansipo pali tiriya una tanelo nduna umene chifukwa cha chitetezo suliso banali zifukwa zina koma ifa chitetezo ntamene unasinalizo tai uyimba foni ku polisi ngati atatama ngati kuno sizili bwino
koma technology amataka ngono kuti china chake sichili bwino nangasi maalabu amalanda anthuwo amakhaso ndi chikwini ndikuti afuna tisokoneza bwanji ndi analiwo kuti they can attack them. Yes. Ndi amaonetsetsa kuti they are safe. Ndi amakasuzumira kaye wantchito kuti kodi ndani abwera ndakula mpingo basi. Pitanike kumanena wona. Kumanena wona. Koma akaona kuti zioneka zokaisa. Ndi abwero. Ukalowa kutenga. Ukayigiraso yake kuti in case. Volovolo ndiphulitsa pano. Nkhani limene abwera kuno kumvera ndimeneyo kulondola Bible la Chichewa. Ndipo nyumba iyi ndi imene akuti ndi one of the oldest structures. Chikuoneka kuti ndi chakalekale. Mwati chinatha chaka chanji? 1900. Anachikhazikitsanso kuti ndi nyumba yapadera osati ya masewera. Yapempherera ndipo pamene timakondwerera kuti Nkhoma Synod yakwanitsa zaka 100 mu chaka cha 1989 pamene boma lidanena kuti imeneyi ndi national monument. Mauti chilipa ngakhale mpingo wamvera titafuna kuti tufuna manga chali china sitingaphwasule iyi boma lisananene. Chifukwa muona kuti project likamba enyuwanu uko iyi nkuise mmene ililimo chifukwa ichi panopo nchaboma. Mukapempha kuboma kuti ali mafuna tikagumule chimwe. Sikachite mwamasewera. Adabona boma bwera kuti mogumula chinthu chake. Ndio ndati manga mirandi mene. Tikozo chigundako koma kugwira. Ayi wewe chikudze. Nimamva kuti mkalima kuti muli mpando umene amakhala William Murray. Menemu ndiwe komanso job. For information chipupa chakechi. Siyo manga ndi cement yayi. Doti. Doti? Ndi doti nditu. Imene ngakale mapangidwe. Koma lakeso ndikuona sila masewera. Mapangidwe yake amakhala timati Dutch bond. Omakhala njira zina uku zinaziyangana cho mpaka nacho search koma ndi doti. It's called a Dutch bond. Kumapingasa chonchi komanga pake. Munaonekera hapo. Paoneka motembenu zade. Fo pene uno pena zazitali pena zili mulifupi. Kuti kale Dutch bond. Tingakaone mpando umene amakhala William William Murray. Mpando ndakhala uno ndi umene amakhalapo William Murray. Kale limenelo ndipo nyumba ino ndi imene inagwirako ntchito mu zaka zambiri zimene zapitazo. Sindikudziwa kuti ntchito yake inali chani koma tili ndi abusa pano amene atilongosolere. Tafika ni kuno Reverend Dr. Chatha Msangaambe. Mwati mpando umenewu ndi wakale kwambiri. Mpando uwu Joabu wagwirapo ntchito yakutanthauzira Bible. Chifukwa tikamene kuti male amayambira pano asanapita kuphiri. Mpando wake unali umenewu, ofisi yake inali umenewu. Chabwino. Amachoka ku nyumba kuja kubwera pano mu office mwake kumagwira ntchito. Koma ngasi pafupi nyumba ndi pafupi. Yes. Zina zikabwera ntama zampeza mamono. Ndebeka chisokonezo kama khalapo bendito. Ndimene adati. Ndipo ichi poyamba apo chinali ngati cha ku kitchen. Anzathu azungu amaita zina koma ntchito imene amagwiritsa ntchito mali inali kuti akamayendetsa zokambirana. Kuti mukamba mfundo tagwirizana ndamachite inde tipitirire. Ndio kuti wina sasa kuyankheso pa atseka imeneyo. Imodi imene and that has been a tradition imene amachite zimu ndi tradition ndi imene mumayiona mu parliament. Yes. Umene mumayiona ngakhale ma synod. Yes. Mukapita Nkhoma synod moderator ali ndi yake sondono. Ngati omwe. Yes. Imene akaiti ndafunda imene wina asayakule. Asatseguleso ye. Mwati imene ndika tsone wamachita pa mpingo level. Ngati session. Yes. Tele ndi gawo la mbiri yonse ya kutanthauzira Bible komanso chiyambi cha mpingo makamaka kuno kumvera imene ndi kwawo obadwira wa CCAP Nkhoma Synod. Ndi mbiri imene tapeza kuno kumvera kudowa koma pali malo amodzi amene atsalira. Malo amenewo kuno amachedwa kuti kaso. Ndiye tikufuna tikafikeko kumeneko chifukwa kumeneko ndi kumene anthu amakhala physically kukhala pansi nkumatanthauzira Bible. Masiku angapo amagona komweko
koma pena amachoka kumabwera kuno. Malo amene tikuyankhula pano adakalipo ndithu. It's about 5 or 4 kilometers from here. Ndiye kuti ulendo usawawe tizipita tumvera kanyimbo. Tichite nyimbo number 3 ikha nyimbo yanji. Pali nyimbo zambiri koma pali nyimbo ina yakadaimba azimayi. Yes. Masintha. Chitsitsimutso kwayo. Yes. Kuno ndi kukaso kumvera. Ndipo tili muno ndi malo amene amati chapel. Ngati kachalichi koma kakang'ono. Koma akutiuza kunena kuti sikuti ndikakalekale yayi. Kanyumbaka kanachita kumangidwa. Koma malo takhala ano ndi yakale. Kumanga ichi kunali kuteteza malo ano kuti asawonongeke. Tikuyenda ndi abusa Dr. Chatha Msangaambe amene akulongosolera zambiri ya kutanthauzira Baibulo kuchokera ku Chingerezi kupita ku Chichewa. Ukafika pano ukumaona kuna zinthu zitatu zimene zikumapatsa chidwi kuti kodapa pamachitika chani, kodapa pamachitika chani. Tiyambire ndi malo tili ano. Pano mpachani pano. Pano monga mafotokoza kale kakhumbi kakachisi kamene wira mumale ndi timu yake yotanthauzira. Ija anthu akuda Bambo Irubesi Chukuse, Aishmael Mwale, Jonathan Sande ku Blantyre komanso amaseya timu imene apanga yakuti achitanthauzire Bible lija nkusanthulanso kuziona zimene atanthauzira Chichewa cha Chizungu china chopochoka amakumana mono mauli wonse kuchita devotion kupembedzera kupemphera kufika umaso wa Mulungu. Anthu awa ndithu amakhulupirira kuti si ntchito yawo koma Mulungu amachita china chake pa dziko. Chifukwa chake amakhala okhazika kwambiri pakupemphera. Moti mono pamalo panopo pamene amakumana sinali monga ngati amangiramu panali kanyumbabe kamiyala. Adali panali kanyumba kakang'onopo kamiyala. Tsono pofuna kukumbutsa chimenecho pamene zaka zambuyomu padakonzedwanso mbiri kutero ndithu kuti ngakhale pamene male amasanthulira ma Mulungu panali ndithu pamwala adakoza guwa monga mene tikuonapo mwakuti iyi ndikufuna kuti kumbutsa mmene azathu adadutsamo. Mwina ino nthawi yabwino kuti timvetsetse za ndondomeko kapena kuti procedure imene inatsatidwa potanthauzira Baibulo. Chifukwa timanena mongo putsula kumbuyo kuja kuti Baibulo mabuku ena analembedwa mchilankhulo china ena mchilankhulo china. Koma apa tikukhazikika pa Baibulo la Chingerezi kulichotsa mchingerezimo kulipititsa mchichewa. Kodi ndondomeko yake imakhala yotani? Nkhani inaliyo kuti male ndi anzake tamene amabwerayo English translation imene inalipo version yake imene amagwiritsa ntchito iwowo inali King James version. Yes. Ya Chingerezi cha 1760. Ndipo chimene adachita nkugawana azungu okhaokhawo amene adali atachidziwapo Chichewa nkugawana mabuku osiyanasiyana pa mabuku 66 ambuku lopatulika acha. Choyambira adayambira chipangano chatsopano imene anali ngati chowathandiza kugawa uthenga wabwino. Moti by 1917 nkulatulutsa chipangano chatsopano chonse. Ndiye chimene chija chigawa timadziduso ting'ono kuti anthu adzigwiritsa ntchito kwinanso kuti abaona kuti kodi chikumveka bwanji. Ndifo yake project iyi amadzakhala kuno kuti male achoke kuja tinali kumvera kuti afike mpaka napo pempha kwawo kuti tamba ndimande masulo ntchito za pampengo in 2018. Adoona kuti Chichewa ichi chili bwino. 1918 imene adabwera kudzakhala kuno full time. Ndiye akatanthauzira male ndi amene amatenga kwa azungu anzake aja
kubweretsa kuno. Gulu ili ndi wina nali amachita zimene pa Chingerezi timati reviewing. Kodi Chichewachi chumveka bwino mayankhulidwe wake kuti munthu atachita adzichiya chikumveka mtundu wanji. Kodi liwu ili lokhozeka azungu amvetsetsa bwino kuti bread tikhoza kuti mkate. Kodi ku Chiheberi kapena ku Chihelene Greek liwu limene lili iwo akamati mkate amatanthauza chani. Kunali kusanthula kwa mtundu umenewo ndiye amakhala monga tanena kale anali wina wakumwera, wina wakudowa kuno, wina wakunchewu. Mukaliona Bible lija muona pena kuti yache ngati Chichewa chake echiro mwepo ngono kapena chawo pang'ono. Macho kunali kugwirizana ama adagwirizana kuti tentitenge King James mmene tozile King James timve ifeyo osati zingomveka zakunchewu zokha kapena zakudowa zokha osati orare wapita kumwamba aya kale atate orare wathawa kumwamba dakatha kulemba choncho koma atate nkugwirizana imene ngati standard Chichewa mu zaka za ma 1920s. Motero kuti akafika pa stage manager nde amaitenganso nkukalembaso. Ndimene amakafukano imene yonse imakhala yapamanja manuscript handwritten nditu. Ndakazitenga zimene zazi ndimene amakapatsa typist. Panali typist Anderson Kadziche ndamene ataipa zoyambirazo typewriter nditu. Kenaka atatsiriza kuti netsifike ya 1922 kuti luka Chichewa chimene chijacho munthu wake ndi mmodzi amene ataipa pa type Bambo Gelso Muchibwaira. Akulu amenewa anali gawo litu akamatanthauzira anthu aja anali gawo lomvetsera nawo. Koma akatoa mujende kuti yaone nayo wakagogoda. Mwachisomo typewriter imene amagwiritsa ntchito ilipo. Tidasunga ku museum yathu ya Nkhoma. Ngakhale machine wayambira amadachita seti kuti adzira typewriter. Ndi akataipa manuscript amenachi. Male ndi amene ali ngati wosunga custodian. Anzake aja akachita akapangaso proofreading. Chochititsa chidwi nkuti tikafika poti azimvetsetse samapatsanso omwe kuti awerenga. Amakapatsa anthu ena. Ifa makhotitsa dzadza mu. Imakoti mistake yako yomwe mathoma ayibwerera. Umayibwereza Koma amati akatamuja amakapatsa anthu ena. And mmodzi mwa anthu amene amadzika kwambiri anali mkazi wake wawiri amali. Amadziwa Chichewa? Ngati proof kuti akuyankhula Chichewa kwambiri. Koma anali mzungu adachoka. Mzungu ndithu. Pena pake tivomereze ndithu kuti Mulungu akafuna kuchita zina sizimvetsetseka kuti anthu amene chidziwitso chawo cha Chichewa chimafika pamene pabwanji. Fomwe iwona Bible lija ndi Chichewa ndithu chokhwima chimene idatuluka 1922. Paderekeza kazambiri ngakhale amasiku anafulira ambe kuchonga kuti koma chiwechi chikadate adatere ndithu. So amarenga kukapatsa anthu ena amene ali aziphunzitsi azilaliki chani toyerenga mukumva bwanji mukumva bwanji akaona kuti koma apapa kutsimikiza ukuku sikumveka bwino kuti adanena kwambiri kuti mutere koma amene Chichewa malinga ndine Chichewa cha 1922 indetu ndinena ndi Chichewa ngimene mukachipeza mema mujamu tikwangonetsa emphasis very kuti akanena Yesu ndi kuti akutsimikiza choonadi chake chimene palibe sokusintha ndi amene chamawerenga kuti abwezeretsanso. Padatenga zaka zimenezi 1918 1919 ali kupanga compile. Ndipo munchaka cha 1920 ndimene amatsiriza ntchito ija
kumapeto kwake nkuitumiza ku Scotland. Monga makhalira buku ina lilonse pafunika pakhale publisher wodziwika. Ndi mmenepo pamene adapempha National Bible Society ya ku Scotland kuti awatenge dzina lawo ndi mmene awathandiza kuchita print. Moti adazinyamula amati akangotsiriza proofreading amayika mpukutu nkuposita zimapita kuposita zimapita kuja kusawauza awachaira lamya hayi zinthu zija zili pakuti kana kapitanso mpaka na mpukutu wotsiriza ndipo kudali chikondwerero kwambiri mali adatumiza mpukutu wotsiriza amakhanga ndi Bible afika kale analowa chimwemwe kwambiri mpaka adalemba mu ndele mwake kuti lero tatumiza mpukutu wotsiriza mauti timba mbuya alemekezeke tsiku lonse. Ndipo kenaka mwazungu saja adasankha mali yemweyi ndamene adapita ku Scotland komweko kwene ndibala kuti tsopano akayione Bible lije likutsirizika kupanga print kuchita Bible. Munachulapo kumambia kuja za azungu ena amene anali ena ku Cape Macleay ena ku Mzimba ku Robert Laws uko amene samapanga ma translation yawo. Ma translation amene anabwera kudzathandizira translation kapena amene wanangokhala ma project amene amachita yakunoyi inali yakaso ndithu basi. Yakunoyi inali ya joint. Inali to joint committee ya 1900 ndinachula ija pamene adayambira kuchita pamodzi kuti uyu akuchita zake akachita zake tete kale ndi moti kutuma icha imene first joint committee translation ya 1900 ndio tuko kunali Napier oku Livingstonia oku kunali Hitherwick kunoko kunali Male ndiye banana azunguena awiri Hamilton amene ali wa Churches of Christ kugowa ndi nzake ndamene onso amachita kolekti kumachita magawo wena akachita ntchito ija amene aja inali ngati joint ndio unaona ngati headquarters ya Bible Society ndemeneyo kuti amene ngati ndo oti aike pamodzi moti imene sinaliso ngati ya Dutch Reformed Church yoka koma dziko lonse ndithu. Ndikudziwa kuti ndipo vuta kunena chuchuchu komano tingati zinatenga nthawi yatali bwanji kuyamba kuti tayamba process mwina tiyambire pa joint pa chifukwa kwina kumbovuta kuwerengera koma joint yo kuti akuluakulu tisamangoti wina akutanthauzira kwake wina kwake tateni tibwere pamodzi tiyambe project yotanthauzira Bible yochokera mChingerezi kupita mChichewa zaka zonse kuti tayamba nkufika poti wera mali wano kuti tatumiza ucheni yomaliza. Monga ndinena zidatenga pafupi zaka 20 kuchokera mu 1900 ntchito ija imakhala akuchita mission amachita part time atwache suri anali full time ndi akachita nagwira ntchito napita poyambapo amathandizana ndi wina aliyense wa mission amamva chizungu amamvanso Chichewa because lino mwachitsanzo panali Male wina amene anali dokotala wanchipatala ndithu so mudzi wanzathu achipatala amaphunziranso kwambiri Chichewa nakasaziva matenda ayi nyamakazi a mission ambiri amene ali ma medical doctors Chichewa amachimva bwino kwambiri kotero kuti wina panali wina wake J.A. Male ndamada athandiza ndithu kulemba mwachitsanzo Deuteronomy ndamada achita translate anzake wanu ngati ma theologians amakango ika izina ndi zina kuti zimveke mmene zinene kupeka koma ucho Chingerezi kubweretsa mChichewa anali medical doctor amene anali ndi expertise part time kuchoka mu 1900 mmene ntchito ija imapitirira padadzakhala kabambo mu 1914 chifukwa cha nkhondo yoyamba dziko lonse lapansi progress ifantwa ja makanthu ndi sponsorship komanso kapena kuti adzikhala omasuka ndi imene ja padadzakhala ngati kabambo chifukwa chakuti ambiri amene amathandizawa adayamba achoka bwera kwawo
kondere dziko lapansi litavuta mission ena adabwerera kwawo thawa nkafere kwathu anali kukafera kwawo komanso amapita nkhondo kumene ambiri missions athu adapita kama chaplain World War I idakudza aliyense chimodzi World War II nde padadzakhala bambo pang'ono kamene idakumana nawo ma challenges amenewo koma inali pang'ono moti pomafika mu 1920 ndiko kuti ulendo bamalewa tsopano arono itathaso First World War nde laonoti koma bwanji tiipange speed up chitoi nde tikhale paderadera tidzigwira ntchito imeneyi. Pali zilankhulo zingapo pali kapena titi zichewa zingapo masiku ano timaona mabaibulo osiyanasiyana ili limene tikulitchulali ndi litiliti kwenikweni ndi version itiliti potsiriza pakuchita translate kutanthauzira mu 1921 naitumiza idadzaluka 1922 kwawoko ku Scotland eko ndipo pokambirana kuti kodi jeni wake dzina lake likhale chani ndimene adayipatsa kuti buku lopatulika ndilo mawu a Mulungu. Buku lopatulika ndilo mawu a Mulungu. Imeneyo ndiyo imene tikuchita celebrate imene tikukondwerera kuti zaka 100 ndi buku lopatulika ndilo mawu a Mulungu munchichewa chimenecho ndipo mukhoza kuchita chidwi kuti ngakhale buku la 1922 lo inali buku limene sili kufanana ndi limene tikugwiritsa ntchito pano pawo inalibe mawu asitampa inalibe kalozera wa reference oneza kuti vesi lili mafanana vesi lakuti monga imene likhoza kukhalira buku lopatulika machina nankhala chibuku basi zimene zija adadzazika mu 1936 itakhazikika chifano anthu amawerenga basi kana kuzonoti yayi tikhoza kuyika polozera kuti apa mawu kufanana fanizo la mwana olowerera ndada kudzoti tafika pano poti apa tikhoza la mwana olowerera 1936 ndekuti ndi improvement itatuluka kale 1922 ndipo itatuluka 1922 kuti idzafika kwathu kuno anthu ambaye uyigwira munali mu April 1923 transport inali yovuta kwambiri inali pamadzi kuti ichoke ku Scotland idzafika kuno zidatenga miyezi ingapo idatuluka kumapeto kwa 2022 ngati nthawi imene tichita celebrating kwa 1922 nthawi imene tichita celebrating pokaika pa stima kuti alongedza ati madzafika kuno April moti anthu kuti ayamba iwana kumagwira kuti ayamba kugulitsa 2 shilling 6 pence mtengo yamba 2 shilling 6 pence inali mtengo yamba mene anthu amagula ndipo adagula ngati alimba na zitumbuwa watu ngati keke yota iphula ndipo imeneyo ndimene tikunenali lopanda magawo komano male adadzachiona chimene tinchosowa ndadadzamba kumapitiliza tsopano kuchoka pamene paja kuti chine nchani chimene tikhoza kuyika adadzamba kumayigawa mogwiritsa ntchito King James yamauja kumayigawa kuti apalitere komanso kalifalesi aka kagwirizana ndi chokuti apa chonchi kalozera mpakana mu 1936 limene madzatulukano limene pano pali timaliwanani chimene chidachitika nkuti chifukwa chakusintha kwa timati kalembedwe pachizungu timati orthography malembedwe a mawu pamene ukhala pogwirizanike ndipo chikhale chilamulo cha dziko kugwirizana kuti chichewa tikati nga akhale nga right tikhoza kugwirizananso kuti nga zikhala gaa orthography mu 1931 Nyasaland government idadzasintha orthography malembedwe nde kuti kudali kuchotsa mwachitsanzo chake mu orthography apayambayo inali chache wake
wa CA. CHA Oho. CE. Oho. Ndipo system orthographers 1931 adaziyotsa echuja ukhala CA CE chachi pobwera mutsogolomo zidadza sinthanso mu 1966 idabwera boma la Malawi landilo full. Yes. Kamuzu atayika imene imachedwa Chichewa board pokaona kuti the original one was right in terms of phonography kuti liwu limamveka bwanji ndipo ma alphabet athu sound yake imamveka bwanji mu Chingerezi zimene zamachita ndi ya Chichewa board ndada zisinthanso mukaona kuti inu ndine moserenali kusukulu ma primary cha watu fedi CHA ndikamalemba Chatha CHA koma kalero amagwemba CA imene zidadza sinthanso mu 1966 okay chifukwa chake mukaona kuti version imene ili pano pai mukapita kuyambira kwa Bible chakuza kuti revision in 1966 kuchita ngati akubwezeretsanso ina 1936 ina 1966 kufikira pamene tili pano apa pa 1966 mpaja mavuto anamuchotsa B kungokhala mavuto nkubwera fuko PFU kungokhala FU Malawi bwera Malawi ujada nali cha ma 70 ujana leka mozo funo kuti chichewa chikhathamire bwino kama in terms of malembedwe yes mene zilulukira inali kwambiri inali 1966 ya body modele pakati apa mu 2014 yamweyo yes mukaona kuti pali Bible lina buku lopatika ndi Mulungu yemwe alikonzanso nkubwezera mu orthography imene panopo njovomerezeka okay yomweyo yes ya CHA unene cha mori menero ndi menero lukaposedwa apa kuchita improve ndithu palibe chimene sintha koma kuchita improve angochitapo improve mwina pa malembedwewo komanso ayikati zithunzi komanso adalingalira kwambiri kwa mawu ena amene ino chilango chicho sole mwena amafa oti anawena Msangaambe kumuka amuka kwakuti alero ayitangata sauka nacho mwachitsanzo pa Luka chapter 4 verse number 9 pamene pali mayeso wa Ambuye wathu Yesu Khristu akuti ndipo Yesu ndipo Satana anamutenga Yesu namupita naye pa chimbudzi chakachisi munchichewa cha 1936 pali chimbudzi chakachisi koma panopo mu 2014 angosintha pamene pokuti alero amve akuti angamba kuyesa toilet koma akuti chimbudzi chakuti umwina munchichewa cha lero akuti ndipo anamutenga napita naye pamwamba penipeni pakachisi chimbudzi chokalekale panali pamwamba chimbudzi ndi malo the highest point of a building ndeti mati chimbudzi tikamanga kumudzi kuja tikamanga kachikwere ndeti mamanga kadenga karaundi nkachimbudzi timadzanjata pamwambapa kamaji ndi chimbudzi moda gogo kamati kwabwera alendo chakhazi mwanzukulu wanga tagwirani tambala pa chimbudzi ndakuti akulemekeza zedi akatenga wapo mwambapa ina makharakati koma kunositira jeta mbalapo chimbudzi tikumva zambiri za buku lopatulika ndilo mawu a Mulungu kuchokera kuno kukaso kumvera nyimbo number 4 kuchokera kwa mlendo wathu walero then nkafatsa for listening shege yes ndimakonda nyimbo za country and western music gospel ndiye pale nyimbo ina yake chifukwa ndinaiphunzira kwa mwana wanga amene amayimba ine ndinkangoimva koma nebenejidi koma when my daughter was singing along I said what is mafuna wenene pale nyimbo ya Dole Patton
A coat of many colors. A coat of many colors that my mother made for I think you can sing along with my daughter. Coat of many colors kuimba kwa Dolly Parton. Ukafika pamalo pano pali kanyumba panjapa kamiyala yokhayoka akuti kamene nkakale kwambiri kamene nkakale kwambiri ndikuti monga timanena kuja kuti akamachoka kuja amayenda pabulu. Okay. William Mali akamabwera kuphiri kuno kudzabisa ala kuti achite concentrate amayenda pabulu. Ndamara akabwera nkumangirira pantengo bulu wake amanobe kudaya andi kwa zaka zambiri zimayenda tulumikira naye amamulemekeza moti kanyumba kamene chimaona kamiyala kachi. Yes. Kama kaja kanyumba ka bulu amagona mene mabulu amamusunga amene adabwera nokuno iyeyo kudzakhala full time kuti kanyumba kake pamene pali pilala paja. Yes. Pamusipa mukona kuti pali foundation imene jena into dwelling unit imene amati hakagwira ntchito kayagona pomwe pamagwira paja koma munali kabedi kamene amakhalamo nkumagwira ntchito imene full time translation ndebulu wakeyo amwika meneko mmene ino nditimukhoza chitira nyumba nkuika kagaraja koti mudzika kabuluka ngamenenta kanu matero meje nento garaja ya bulu imene amamusungira bulu. Ena Maria nyumba za njelo za nyumba imene amagonamo William Mary siura dango gumula kuzira rada zirenga kukamangira nyumba kugongwe. Of course akuti inali nyumba yayikuludi fwafu ndesini makayiwana echokera pene palipira mapita chawo kumusiku nkutega kuti de adatenga njelo zimenezo chifukwa kunoko ndikumene amishona amachitira produce njelo zambiri mujenena kaloti nthaka kuno makhangariwa mbera matutsa ujeni well baked bricks ndi nkutega koma suti ikhozokhala chali chiyonse ya ukongweyo ndio limwena foundation ndizinazotera chabwino taona chikumbutso panjapa chipilala chachitali chimenechi ndichoti chinayipangidwa kalekale kapena mchamakono kuti anthu azingokumbukira chabe. Chipilala chimene chija ndi mu 1973. Okay. Mu 1973 pano padachitika mwambo ukulu wakumbukira kuti papita zaka 50 tili ndi Bible mchichewa. Chabwino. Motero kuyambira pa 14 October chaka imene mpaka pa 18 October adadzisonkhana pano anthu ndipo padali chitsitsimutso. Chabwino. Ndiye ndi nthawi imene adatsogolera adapanga elect chiujene chimenechi. Okay. Chinani funded from Dutch Reformed Church. Tameza kuti pakhale chikumbukiro cha ntchito yotamandika imene idachitika moti chipilala chimene cha 1973 chakale kwambiri kuchoka 1973 kufika pano ndimetuka ndizizo ka 50 pamene tikondwereraso zaka 100 tsopano. Pamene tikumaliza kucheza ndi inu abusa Dr. Chatha Msangaambe, malo amene tayendawa ndi malo ambiri yayikulu kwambiri kuno kumalawi koma sakuoneka ndi ulemerero wokwanira umene amene akukhalapo. Tayambira kumusi kuja kumene anafikira Mary malo ambiri yakale koma tinachita kuphochola ndithu kuti tikafikepo. Kuchiona chalichi cha mvera pa mission ndi chalichi ndithu chooneka kuti chinamangidwa mwakale ma design yakale koma sichikuoneka kuti ndi malo lungalengereko munthu kuti atiyeni mukaone uku kubwera pano pafupi usokera kale kumaona kuti kodi kumeneka kuti tikupita kuti olo even njira yobwera kuno si njira yooneka kuti anthu angayendepo momasuka. Chikuchitika nchani pamalo pano? Jobu mafuso labwino kwambiri limene sifuso la mpingo wokha komanso la dziko. Chifukwa zonse zimene mwazi wanazi ndi zinthu zimene zili chonyaditsa cha dziko national identity ndithu kwakuti kupatula kuti achalichi tataya chisisi chathu chokusunga mbiri yathu komanso tonse ngati dziko sitikuchita bwino. Malo ngati ameneje tayenda waja ndi malo otayenera kutchingika
amanda wadana kusamalika malo amene ali ndi zinthu zokuti anthu akhoza kukwera ndege kubwera kuti adzaona zona ndi malo amene oti kwanza thuku kwa amene ayenda tikapita maiko aku Europe akuti zina zimene amapita kuonetsani mtundu utalitali umakhala zoti zokhetsolesa osakhala zochititsa chidwe ngati izizi ayi mwina ku Europe kwatalika ngakhale pa Zimbabwe pomwepo kuti mukapita kumene kumakhala monomotapa kumasingo mukhuza ukaona mmene anzathada kongole mpaka na museum kumwe kuja iyo khudzana ndi kodi Zimbabwe kuti adzitchedwe Zimbabwe nchani mumakaphunzira kumene koko moto kuti malo ngati pamene padayambira kampu ya esimale ndi zake follow ndi malo amene ife ngati a church ngakhale tamanga temple pamene yes titapanga malo kapena waya yekha nkuyika pena pake ngakhale anthu takafikepo kumalipira ndithu zona wena afe taonapo kuti ndende nini kuti mukalowe ndende ya Mandela you can't go to Robben Islands osilipira ukangoona ndende ya Mandela basi ara magona apa basi te ndende amaija kuti mudzaone pamenepo mukapita kudedza kumene ine ndimakhala pafupi ndiko kuti kuli malo akafula World Heritage koma kupitako mukapeza anyamata oweta mbuzi akotchapo chimanga pamenepo that is killing our identity and our pride moti chimenechi ndimangofuna kuti mpezere mwayi pamene tikutsiriza kukamba za Bible Society kukochikondwerero cha 100 years choyambirira nkuti Bible lija mukaliona idafyola pakukhala chonyaditsa cha Khristu chabe imene jayo ndi national symbol ya umodzi wathu umene udalipo umene uli nokukhalapo pakati pa Khristu kukhala pamodzi wese nkupanga kuti tipange chijawo imene jayo ndi national symbol ya language enene chifukwa Chichewa Bible ya Chichewa lija litasanduzidwa 1922 lidakhala ngati limene lifalensi masukulu ambiri amalipitsa ntchito m'masukulu kuphunzira kwenikweni munthu mpaka udziwe kuwerenga Bible ndi amati munthu waphunzira wadziwa kuwerenga komanso mwati muone Chichewa chili mu Bible mmene mujamu chathandiza ngakhale kusunga mawu ena amene bwezi pano patafa so it has to be a national pride moti ngati dziko ndithu ngati wamakhala ndalama zina zakuti zochitira spend pakusamala zonyaditsa zathu zina nzonena kusamala Bible limene lija zina nzoti zipita ku Bible Society zina nzakuti malo ngati ano of course malo ngati chipilala ichi chalichi chakumvera they are already declared national monument koma what is there choti ukhoza kuona kuti ndi national monument kwanza tukapita kuti ndi national monument pamadziwika ndithu nkhaika ikalebo kokhatayika kachitsulo kuti wina asasere nacho chinthu ichi motero kuti imene ndi gawo la tourism imene tikhoza tourism attraction imene tikhoza kukhala nayo sichingakhale cholakwa kansewo kenekenika monga mwenenayo ayi ndithu mwamise yambirimbiri imene boma ndi ndalama zimene amatogesa ntchito pene ndi pene kunkakozanile kuti kakhale permanent kumabwerera kunoko sindiyo kuti athandiza mpingo ayi thandiza pride yathu ndithu imene ili ngati dziko motero tili ndi udindo ife ampingo boma ndi aliyense okufuna kwabwino amene amakhale ndi chonyaditsa amadziwa kunyadira history yawo kuti zinthu zimene tizisamale koma mokhudzika kwambiri anthu amene angakhudzike kuti afuna athandize mmene mwaneneramo angatani mwina ena amakanika kuthandiza chifukwa mwina pena samadziwa nkomwe za malo ano pena khoza kuti ineyo kathumba ka simenti ndikhoza kugula koma ndiye nkatula pakoma pandani kodi kapena tatipatsa namba ya busa aja mwina khoza kuti zisatero malo ano angathandizike mujira iti choonadi chake malo ngati ano ndi malo a Nkhoma Synod okay modelo kuti kuwafunsa General Secretary a Nkhoma Synod PO Box 45 Nkhoma ndi mafoni amene akhoza kukhalapo kwa General Secretary yes waja wenda amadziwa kuti okay mene zimene mufuna zokuti kuti takaitanisa kuti chabwino building ngati inoyo ndikhoza kutsimikizirani si munthu mmodzi adamanga ayi ine ndikhoza kuza nkhale magrasi awa adambwera
gulu lino lachigwizano cha bambo chokaka nkuti tidabwera dzaona malo ano kuti atadzapeza pali zitsulo zokhazi iwadano kuti ife titika magrasi wasi zomwe muna nazo ena angobwera ife tika chakuti malo ano akhoza kukhala abwino kwambiri motero kuti ndi udindo umene akhoza kukhala nawo oboma molumikizana ndi akuluakulu athu Nkhoma Synod. Tikumaliza kucheza kwathu ndi abusa a Msangaambe kumvetsetsa zambiri ya baibulo la Chichewa limene timalidziwa lija buku lopatulika ndilo mawu a Mulungu. Pamene tikumaliza malo amene tapondamowa pena zikumatsamira ku chipembedzo ya Chikhristu koma pena zimakhala ngati zikutsamira ku Nkhoma Synod CCAP ndemunena kupata boti kodi ndiye kuti nkhani ndiya CCAP Nkhoma Synod ndiya CCAP kapena ndiya Khristu wonse kuti baibulo lija kwenikweni mwini wake ndani ngakhale ndi mawu a Mulungu layimira mpingo wina wake kapena chipembedzo china chake tere baibulo lijatu panopo ino wake ndi a Bible Society chimene chidachitika nkuti mu history bachenda kusana kuti mali ndanzake anali ngati ma agents akuti chinthu chiche chipite ndipo sadakatopanga publish book opanda kwa wena amene amadziwika chifukwa poyambapo adalumizana ku Scotland kenaka United Bible Society aku UK komweko koma pakali panopo Bible Legend eno wake ndi Malawi Bible Society of Malawi amene mpofika mzaka za 1966 kuti tsopano Malawi tili ndi ufulu wodziyimira kazi republic padachula ma national mabungwe ngati amenewo ndipo Bible Society ndimene tenga responsibility yonse imene amipingo amakhala nayo yomangoyira ngati panopo ndana Bible Society ndipo si buku lokhala lopatulika ndilo mawu a Mulungu kapena Bible lokhala mchichewa panopo a Bible Society achita chotheka kuti ma Bible akhala zinenero zosiyanasiyana m'Malawi muno mu 1952 adadulutsa Bible la Chitumbuka mu nzaka zapakatipo la Chinkhonde la Chiyawo ndi zinenero zina zonse Chisena Chitonga amene amachita zimene ndi a Bible Society ndi amene ali ndi udindo umenewo kuti ife ngati Amalawi ndi mitundu ina imene imamva chinenero chathucho ilandire chinenero zimene tili nazo ndipo tipeze Chichewachi sichakhulidwa ku Malawi kokha kuno ayi Bible imene tikondwerera 100 years the Bible limene likugwiritsidwa ntchito ku Mozambique, ku Zambia, ku Zimbabwe, ku South Africa ndi maiko ena kumene kuli anthu oyankhula Chichewa. Tamaliza choncho kuchokera kuno ku Kaso kumvera kudowa nyimbo yomaliza khala nyimbo yanji? Nyimbo yomaliza imene tikhoza kukhala nayo kwangofuna kuyamika Mulungu. Jim Reeves we thank thee. We thank thee every morning. Yes. Kuimba kwa Jim Reeves. We thank thee. Tamaliza choncho kuchokera kuno ku Kaso kumvera kudowa.